Ty, nareszcie, dość już tego spania. Nie udało ci się przekroczyć granicy, prawda? Pojmali cię cesarscy, tak jak nas i tamtego złodzieja. Dokładnie w 2010 roku na gali Spike na scenę wszedł Todd Howard. W tle grały jeszcze wtedy nieznane motywy muzyczne, a on zapowiedział jedną z najważniejszych i najbardziej przełomowych gier, która patrząc z perspektywy czasu do dziś pozostaje ikoną. Jednocześnie padła data premiery, która wśród graczy obrosła kultem 11 listopada 2011 roku, czyli to legendarne 11-11-11. Bo właśnie wtedy zadebiutował kolejny rozdział The Elder Scrolls, czy też Starych Zwojów. W tamtym czasie Bethesda była na absolutnej fali wznoszącej. Udane wprowadzenie marki Fallout do trójwymiaru dzięki Fallout 3. Chwilę później Obsidian robi Fallout New Vegas. Wcześniej dostajemy Morrowinda, który do dziś ma jeden z najbardziej unikalnych systemów tworzenia własnych czarów w historii wszystkich gier RPG. A potem równie legendarny Oblivion, który swoją drogą niedawno dostał remaster. I tak, pewnie pojawi się recenzja tej gry na kanale, więc czekajcie. A póki co możecie męczyć Skowa pytaniem, gdzie Morrowind? Serio, uwielbiam tego mema na kanale, gdzie jest Morrowind? Męczcie go coraz bardziej. Jak widzicie, do 2011 roku jestem w stanie tego bronić. Bethesda nie miała wtedy złych gier. Każda część Starych Zwojów była inna. Każda robiła coś unikalnego i każda odciskała piętno na branży na lata. I tu mamy prosty przykład i stosunkowo najnowszy, ponieważ sam Daniel Wawra wielokrotnie mówił, produkując Kingdom Come Deliverance 1 czy 2, że dużo brał z takich gier jak Morrowind czy Oblivion, zarówno mechanicznie, jak i pod względem poczucia przygody. I tego, że idę gdzie chcę i patrzę co tam na mnie czeka. Więc zapraszam was na recenzję The Elder Scrolls 5 Skyrim. 15 lat praktycznie po premierze gry, która zadebiutowała na Xbox One, Xbox Series X i S, PC, Nintendo Switch 1 i 2 oraz każde lodówki, pralki, zmywarki, Tamagotchi oraz PlayStation 4 i 5, na którym miałem okazję ogrywać ją tym razem. Zapraszam. Zacznijmy od tego, jak powstał Skyrim i jaka była jego geneza, bo dla wielu może się wydawać to dość błaha i śmieszna sytuacja, ponieważ Todd Howard w kilku wywiadach mówił, że jedną z inspiracji do stworzenia kolejnej części The Elder Scrolls była figurka Conana Barbarzyńcy, wiecie, topór, miecz, hełm z rogami, to wszystko. I wtedy Todd uznał, że jest to ten czas i jest to miejsce, żeby zrobić kolejną część serii. Jak sam mówił, wtedy po raz pierwszy zaczęliśmy rozmawiać o tym, jaki jest ton tego świata i wszystko zaczęło samo z tego wynikać. I faktycznie ten projekt miał absolutnie wszystko, żeby stać się hitem. Czyli seria bez słabych gier, studio, które miało za sobą pasmo sukcesów. Było to widać już w dniu premiery, zaledwie 48 godzin po debiucie w 2011 roku, rozumiecie to? W 2011 roku Skyrim sprzedał 3,5 miliona egzemplarzy. Dziś według różnych źródeł mówimy tu o ponad 60 milionach sprzedanych kopii. I tutaj też kolejny przykład, nawet na Steamie średnia liczba graczy to około 25 tysięcy graczy jednocześnie, do teraz, a ostatni pik zaledwie 24 godziny przed nagraniem tego materiału wynosił 40 tysięcy graczy jednocześnie. Mimo upływu lat ludzie nadal grają w Skyrim, dlatego zapraszam was ostatni raz jeszcze do Skyrima, do krainy spowitej wojną domową, do świata żyjącego w cieniu powrotu smoków, do historii smoczego dziecięcia, do świata, który w przeciwieństwie do wielu współczesnych gier RPG żyje i oddycha. Razem krzyknijmy ten ostatni raz. Is Dovahkiin, Dragonborn. Rozmowę o samym Skyrimie warto zacząć od krainy i klimatu tego miejsca, bo to one robią tu największą robotę. Skyrim to kraina Nordów i jak możecie się domyślać, jest to kraina mocno inspirowana wikingami, ale na swój własny sposób, z własną mitologią, religią, wierzeniami i zwyczajami. Właściwie z wikingami wspólne ma tylko dwie rzeczy, że jest zimno i że są uznawani za dziki. Geograficznie Skyrim leży na północy kontynentu Tamriel, graniczy m.in. z Cyrodiil, które znamy z Obliviona, Morrowindem, znanym z trzeciej odsłony serii, a także High Rock i Hammerfell, które wszystko na to wskazuje, będzie miejscem akcji The Elder Scrolls 6. I możecie zapytać, po co mi ta wiedza, gdzie leży Skyrim na mapie? A dlatego, że ma to ogromne znaczenie dla wydarzeń w grze i całej polityki uniwersum.
Skyrim był i jest uznawany za krainę dziką, surową i trudną do podporządkowania. Cesarstwo chce mieć nad nim pełną kontrolę. Ale też tymczasem Talmor stoi z boku, zaciera ręce i obserwuje, jak ta kraina powoli się rozpada, chcąc też ugryźć z tego tortu coś dla siebie. No i tutaj kto szkaluje Talmor, w komentarzu wiecie co napisać. I to wszystko czuć. Jeśli chodzi o sam Skyrim, to są górskie tereny, wysokie fiordy, rozległe lasy, obszary mocno zarośnięte, zaśnieżone na północy, wręcz lodowcowe, a w centrum podmokłe i bagienne. W tym świecie można się po prostu zatracić. Jeśli ktoś z jakiegoś powodu nigdy nie grał w Skyrima, to ta gra potrafi przytłoczyć, bo praktycznie od samego początku gra puszcza nas wolno i mówi: graczu, teraz możesz iść gdzie chcesz. I to nie jest marketingowa gadka i to nawet paręnaście lat temu nie skłamał na prezentacji Skyrim, mówiąc: graczu, widzisz te góry w oddali? Możesz tam iść i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zobaczyć co tam jest. I to się faktycznie dzieje w samej grze. Ale do tego jeszcze wrócimy. Chociaż czas pokazał, że w tym aspekcie Bethesda straciła impet i dostaliśmy chociażby Starfield, gdzie też mieliśmy mieć eksplorację totalną, na ogromną skalę, ta gra miała tym stać, a jedynie jaka była, to była po prostu totalnie nudna. Mnie osobiście ten zimowy, surowy klimat Skyrima bardzo odpowiada. Czuć, że to jest dzika kraina. To nie jest Cyrodiil, eleganckie, uporządkowane, strzeżone przez cesarskie patrole. To nie jest też Morrowind, który był dziwny, obcy, niepokojący w bardzo specyficzny sposób, w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Zresztą sam Todd Howard mówił, że Oblivion w swojej wizji fantazy był dość sztampowy i klasyczny, a Skyrim miał być czymś innym. I chyba każdy, kto grał, się z tym zgodzi. Nie mamy tu dziwności Morrowinda, nie mamy sterylności Obliviona, mamy krainę brutalną i nieprzewidywalną. Tutaj wystarczy źle skręcić, krzywo na kogoś spojrzeć, okraść tego gościa co trzeba i nagle na twoim tropie są najemnicy, którzy przyszli odzyskać skradzione rzeczy z bardzo dużą nawiązką i mówiąc wprost, obskoczysz łatwo i szybko w pierdol. Nie da się mówić o klimacie Skyrima, nie wspominając o wojnie domowej. To nie jest tylko tło fabularne, to jest coś, czym żyją ludzie w tym świecie. Czuć to w rozmowach mieszkańców, w napięciach między frakcjami, w miastach i na drogach. A skoro jest wojna, to jest też zysk. Mamy kupców, którzy próbują się na nie wzbogacić. I tutaj prosty przykład. W dużych miastach jak Biała Grań, NPC ze sklepu wielobranżowego potrafi powiedzieć wprost, że wojna go tutaj przywiała, bo czuć pieniądz. Poza miastami mamy karawany i namioty Khajiit, którzy również chcą zarobić na ludziach tych ziem, bo jest wojna. Moim zdaniem Skyrim jest pod tym względem zrobiony perfekcyjnie. To nie jest świat, który tylko sugeruje, że coś się w nim dzieje. To jest świat, w którym czujesz to namacalnie. Nie musisz niczego sobie dopowiadać, niczego interpretować, ani zgadywać, co wydarzyło się poza ekranem. W przeciwieństwie do The Outer World, tutaj świat sam opowiada swoją historię bez proszenia gracza i jego wyobraźni o pomoc. I właśnie dlatego Skyrim, mimo upływu lat, wciąż działa i wciąż przyciąga graczy. Przejdźmy teraz do rozwoju umiejętności i systemu walki, ale zacznijmy od tego pierwszego, bo to jeden z fundamentów Skyrima. Jest to system prosty, bardzo naturalny i intuicyjny, który dziś możecie zobaczyć chociażby w Kingdom Come Deliverance 2. W Skyrim, jeżeli chcesz grać łucznikiem, po prostu strzelasz z łuku. Jeżeli chcesz być lepszy w skradaniu, no to analogicznie skradasz się. Nie ma tutaj rozdawania punktów doświadczenia do konkretnych statystyk, jak w klasycznych RPGach. Rozwijasz to, czego faktycznie używasz. Skyrim opiera się na ciągłym doskonaleniu umiejętności w trakcie gry. W grze dostępnych jest 18 różnych umiejętności, a każda z nich rośnie wtedy, gdy wykonujesz powiązane z nią czynności. Tak jak mówiłem, strzelasz z łuku, rośnie łucznictwo, przekonujesz NPC w dialogach, poprawiasz retorykę, czy po prostu uprawiasz handel. Każda umiejętność startuje na niskim poziomie i może być rozwijana aż do wartości maksymalnej. Gra na bieżąco pokazuje pasek postępu, a jego wypełnienie, niezależnie od tego, czy skupiasz się na jednej umiejętności, czy rozwijasz kilka naraz, prowadzi do awansu całej postaci. I właśnie ten system sprawia, że rozwój postaci jest organiczny i mocno powiązany z tym, jak faktycznie grasz. Oczywiście wraz z każdym nowym poziomem postaci możesz rozdysponować punkty do jednego z 3 atrybutów: zdrowia, many, wytrzymałości. Do tego dochodzą jeszcze perki, mistrzostwa w danych specjalizacjach, ale to już coś, co przychodzi naturalnie z czasem, nie wymaga od gracza studiowania tabelek w Excelu. I w gruncie rzeczy na tym polega cały system rozwoju Skyrima. Jeśli chodzi o walkę, to nie ma tu nic szczególnie wybitnego. Mamy bronie zadające konkretne obrażenia, bronie z efektami specjalnymi, tarcze, magię. Wszystko działa poprawnie, ale walka w zwarciu bywa chaotyczna, szczególnie przy użyciu mieczy, toporów czy buław. Magia moim zdaniem jest nudna i nie mam tu nic więcej do dodania. Osobiście niemal zawsze gram pod skradanie, sztylet, łuk, czyli taka klasyka gatunku w Skyrimie. Myślę, że każdy, kto zaczynał Skyrima kiedyś, no to miał takiego builda.
Ale to jest właśnie piękne w Skyrimie, wszystko zależy od gracza i od tego, jak sobie wykreuje swoją postać. Więc możecie stworzyć potężnego Redgara, który idzie na zwarcie i sieje zniszczenie, albo leśnego elfa, cichego, zwinnego i śmiertelnie skutecznego z dystansu. Do tego dochodzą choroby, mutacje, wampiryzm, albo możliwość zostania wilkołakiem w ramach konkretnej linii quest. Niektóre rasy są bardziej odporne na choroby, inne mniej, ale każdy może skończyć jako wampir, prędzej czy później, wystarczy się postarać. Warto też wspomnieć o kreatorze postaci, ale dosłownie w kilku zdaniach. Nie jest on rozbudowany, wybieramy rasę, a wybór jest dość spory. Ustalamy wygląd, nadajemy imię. I tyle. Możemy znowu ruszać na przygodę. Cała reszta builda, styl gry, charakter postaci tworzy się w trakcie trwania rozgrywki, a nie na ekranie tworzenia bohatera. Fabuła i zadania poboczne to temat rzeka, ale zacznijmy od wątku głównego. Nie bez powodu wśród graczy krąży mem. Mam 1000 godzin w Skyrim i nadal nie skończyłem fabuły. I szczerze, to bardzo często jest prawda. Znam masę osób, które nigdy nie dotarły do finału, nigdy nie były w Sowengardzie, nigdy nie pokonały Alduina. I to wcale nie świadczy źle o grze. Wątek główny ma swoje świetne momenty, spotkanie z siwobrodymi, linia słowików, poszukiwanie zwojów, czy wizyta właśnie w Sowengardzie. Ale prawda jest taka, że fabuła główna bardzo szybko staje się tłem dla tego, co Skyrim robi najlepiej, czyli zadania poboczne. Bo jeśli chodzi o zadania poboczne, to moim zdaniem jest to absolutny top Bethesdy i do dziś studio nigdy nie przebiło jakości wątków frakcyjnych ze Skyrima. Mamy Gildię Złodziei, fenomenalnie napisaną, Mroczne Bractwo, kultowe i prawdopodobnie najlepszy wątek w całej grze i tu się chyba zgodzi każdy. Zadania Dedr, nieliczne, ale absolutnie unikalne i zapadające w pamięć. Każdy wątek frakcyjny może zakończyć się na co najmniej kilka sposobów. Do dziś pamiętam zdziwienie, gdy odkryłem, że mogę na przykład zdradzić Mroczne Bractwo, doprowadzić do niego legion, a potem być ściganym w ramach zemsty. Takich małych plot twistów jest naprawdę w Skyrimie sporo i warto je odkrywać i iść trochę z grą pod prąd. Pierwsze wejście na wysoki Hrothgar to kolejny przykład genialnego designu. To jest pielgrzymka, długa, spokojna, klimatyczna. Jeśli przejdziecie ją tak, jak gra was do tego zachęca, powoli, czytając kapliczki, rozmawiając z napotkanymi ludźmi, obserwując świat z coraz wyższej perspektywy, to będzie to naprawdę wyjątkowe doświadczenie i gwarantuję to wam. I teraz pytanie kluczowe. Jakim RPG jest Skyrim? Na wstępie powiem wprost, słabym, jeśli rozumieć RPG w klasycznym znaczeniu. Bethesda stworzyła własny typ gier RPG jako tako, nastawiony na eksplorację, swobodę, frakcje i świat. To nie jest Baldur's Gate 3, gdzie liczysz punkty, planujesz drużynę, analizujesz każdą decyzję fabularną. Na wątek główny Skyrima nie mamy większego wpływu, decyzje fabularne mają znaczenie głównie w zadaniach pobocznych. Pod tym względem wcześniej omawiane The Outer Worlds 2 robi to lepiej, bo mamy realny wpływ na konsekwencje w zadaniach fabularnych. Ale za to Skyrim żyje i oddycha. Rutyny NPC, codzienne zajęcia, reakcje na wydarzenia. To wszystko sprawia, że ten świat nie jest makietą. I jestem pewien, że Frozy mógłby nagrać osobny materiał o tym, jak fenomenalnie zostało to tu zaprojektowane. Bo właśnie dzięki temu Skyrim mimo wieku nadal działa. I jestem pewien, że tak jak dla wielu osób Gothic jest legendarny i wiecznie żywy chociażby dzięki memom, tak Skyrim działa dokładnie na takiej samej zasadzie. Jestem wręcz przekonany, że każdy z was chociaż raz w życiu usłyszał jedno z tych kultowych zdań, od której zresztą zaczęła się ta recenzja. Hey you are finally awake. Albo kiedyś też chciałem być poszukiwaczem przygód, ale strzała w kolano. Albo legendarne Eat All Cheese, czy oczywiście Fusrodach, które na dobre weszło w popkulturę. I jak dobrze wiemy, jeśli coś tak mocno przenika do slangu, memów i codziennego życia, to znaczy, że to dzieło już wygrało. Ono będzie żyło w naszej świadomości jeszcze bardzo, bardzo długo. Przy Skyrimie nie sposób nie wspomnieć o modach, bo mówimy tu prawdopodobnie o największej scenie moderskiej w historii całej branży gier. Są tu miliony modów, dosłownie wszystko, co gracz jest w stanie sobie wymyślić, najpewniej już istnieje. Od drobnych poprawek interfejsu przez nowe bronie i questy, aż po smoki zastąpione parowozem Tomkiem. Tak, to już jest i jest bardzo znane wśród graczy. Ale żarty żartami, skala tej sceny jest tak ogromna, że część modów to w zasadzie osobne gry, które wykorzystują Skyrima wyłącznie jako narzędzie i silnik. Najlepszym przykładem jest Enderal, pełnoprawna gra z całkowicie zmienionym systemem umiejętności, nową fabułą, własnym dubbingiem, innym klimatem i innym światem. I to wszystko powstało jako mod. Mamy też fenomenalne The Forgotten City, który był tak dobry, że ostatecznie został wydany jako samodzielna gra. I słusznie, bo to kawał świetnego designu. Narracyjnego oczywiście. Twórcom należą się za to ogromne brawa. Nie ma drugiej gry z tak oddaną kreatywną i długowieczną społecznością moderską jak w Skyrim. Bethesda pod tym względem trafiła
po prostu złoty strzał. Owszem, Fallout 4 też ma ogromną scenę modów, mniejszą, ale nadal potężną. Czego najlepszym przykładem jest Fallout London, czyli kolejny projekt na granicę pełnoprawnej gry. Ale to właśnie Skyrim jest tym tytułem, który pokazał całej branży, jak wygląda gra, która nigdy się nie starzeje, bo jej życie przedłużają gracze. I do dzisiaj, no niestety jest to zmora i zaleta Bethesdy. I to właściwie tyle, co chciałem wam dzisiaj przekazać. I Skyrim jest dla mnie nadal grą 10/10. To jest dla mnie dzieło niepowtarzalne i Bethesdzie do dzisiaj nie udało się powtórzyć sukcesu Skyrima na taką skalę, z takimi frakcjami, które są fenomenalnie napisane, z takim poczuciem przygody, jeżeli chodzi o świat. Po prostu grajcie w Skyrima, jeżeli nie graliście, bo będzie to unikalne doświadczenie. W porównaniu takim jak chociażby do The Outer Worlds 2, którego zachęcam do obejrzenia, jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to ten świat żyje i oddycha. I nie jest makietą. Jeszcze raz dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, cześć. Hej, ty! Nareszcie, dość już tego spania.